yang berkaitan dengan fikih. Kita terakhir kemarin membahas tentang air apabila kurang daripada 2 kullah. Seperti yang kita terangkan, apabila air kurang daripada 2 kullah, maka ketika dijatuhi daripada najis, maka air tersebut langsung semuanya menjadi najis. Mau berubah ataupun tidak. Karena apa? Airnya kurang daripada 2 kullah. Begitu juga sama hukumnya apabila ma'i'at, yaitu adalah cairan selain daripada air, seperti minyak, madu, atau jus ini itu dan lain sebagainya. Itu mau kurang daripada 2 kullah ataupun lebih, tidak ada perbedaan di dalam ma'i'at ini. Nah, kita katakan apabila terjatuh najis di sana, maka mau berubah ataupun tidak, maka kita hukumkan air tersebut menjadi najis. Nah, makanya seperti yang ulun terangkan di pengajian sebelumnya, hati-hati yang jualan daripada jus, yang jualan cola-cola, yang jualan daripada air, misalnya air kelapa, disimpan dulu di suatu tempat besar air tempatnya, karena rame orang beli daripada air kelapa misalnya. Mau sampai 2 kullah ataukah tidak, ini namanya ma'i'at, cairan. Maka kita katakan ketika jatuh najis ke sana, kita hukumkan najis tempat tersebut menjadi tanajas. Nah, adapun airnya apabila sudah sampai 2 kullah, nah, maka hukumnya berbeda. Di dalam air tapi ya, bukan cairan. Air apabila sudah 2 kullah. Maka kata beliau, "Idza kanal ma'u qullataini fala yanjusu biwuqu'in najasati fihi illa in taghayyara ta'muhu aw launuhu aw rihuhu walau taghayyuran yasiran." Apabila airnya sudah mencapai 2 kullah, maka kita katakan tidaklah air tersebut tanajas, menjadi najis ketika dijatuhin daripada najis, kecuali apabila berubah, berubah di dalam rasanya atau warnanya atau baunya, sekalipun perubahannya cuma sekedar sedikit. Pastinya apa? Terkena najis ya pembicaraannya. Beda kalau seandainya nggak kena najis. Gimana? Kita punya drum, punya ember, di sampingnya ada bangkai. Kadang bau bangkai itu saking menyengatnya mempengaruhi daripada air yang berada di ember. Maka kita katakan la yatanajjas, nggak menjadi najis daripada air tersebut. Karena apa? Karena tidak terkena najis. Cuma namanya ini tarayyah atau mujawir, di sampingnya cuma terkena imbas daripada aroma yang terlalu kencang, terlalu kuat daripada najis tersebut. Nah, tapi apabila dia mengenai, nah, maka kita katakan cuma sekedar mengenai, tidak menajiskan daripada air tersebut sampai berubah. Makanya kalau seandainya di masjid-masjid kolamnya besar, apabila ada tai cicak, apabila ada terkena najis misalnya, ada yang apa, muntah di air tersebut, selama tidak berubah, air tersebut tidak menjadi najis. Karena cuma terkena najis namanya ini. Dan airnya 2 kullah atau lebih. Kata para ulama, walau ihtimalan, sekalipun 2 kullahnya ini cuma sekedar ihtimal. Apa ihtimal? Kemungkinan ini 2 kullah, kemungkinan tidak. Nah, kayak apa contohnya? Ada bak ganal. Ada bak ganal. Artinya ini ukurannya berapa? 2 kullah kah? Kurang kah? Lebih kah? Artinya nah, penanya 2 kullah pang. Nah, ihtimal karena ini. Penanya 2 kullah pang. Maka ketika kita ada kemungkinan 2 kullah, itu kita hukumkan air tersebut ketika dijatuhin najis, enggak, la yatanajjas. Bahkan kata para ulama, wa in qallat ba'du bitafriqah. Sekalipun 2 kullah tadi menjadi sedikit gara-gara kita bagi-bagi. Nang kayak apa? Yaitu adalah misalnya bak mandi ganal dijatuhi tahi cicak. Berubah kada? Sebiji dua biji kada berubah ini. Kita angkat tahi cicak nang dua tadi. Imbah kita angkat tahi cicak nang dua tadi, kita bagi-bagi banyunya nini. Dibagi, seikung dijulungi seember, seikung membawa seember, seikung bawa seember, seikung bawa seember. Hah? Dibawanya bulik masing-masing ke rumahnya. Apa hukum air tersebut? Padahal bakas dijatuhi najis sebelumnya. Sekalipun dibagi-bagi, kurang daripada dua kulah kada jadi masalah. Karena ketika dijatuhi najis, air tersebut dua kulah. Setelahnya kada jadi masalah. Begitu juga kebalikannya. Kalau seandainya kita ada di ember kena najis, kurang pada dua kulah embernya. Kita kadada lagi bisi banyu di rumah. Kawan sakalinya iya jua, kena tahi cicak jua. Embernya di rumah. Kita kontiki ai, artinya orang asam-asam bakumpulan. Nang bisi segayung banyu bawa, nang bisi seember banyu bawa, nang bisi dua ember bawa. Kesan apa tadi? Kesan kita kumpulakan menjadi dua kulah. Akhirnya dikumpulakan cukup dua kulah. Maka kita katakan air tersebut menjadi suci karena jadi dua kulah walaupun sebelumnya najis. Nang penting ketika dikumpulakan banyunya tadi kada berubah. Ah, jelas ai kalo lah. Bahkan buhan fuqaha menyebutakan, artinya kalau seandainya nih banyu di kampung itu nang mengerubuti sebiji kolam itu urangnya banyak sekampungan. Sekampungan mengerubuti. Artinya amunnya sekampungan mengerubuti banyu di kolam itu, kada mayu banyu itu. Imbah nang kaya apa artinya supaya mayu? Kamihi banyu kolam itu. Kamihi. Tapi banyu kolamnya sudah dua kulah labih. Kesan apa dikamihi? Sekira bebanyak banyu kolam tadi. Banyu kolam tadi. Nang penting kada berubah lah. Amunnya berubah jua jadi najis. Jadi nang bekamih itu dikira-kira ai. Artinya ini bakalan berubah apa kada? Amunnya kada berubah, kamihi ja situ. Sekira mayu artinya banyu sekampungan. Hanyar dibagi-bagi nah, ayo situ. Seember sorang, ini lain sebagainya. Atau bawaduan di sana. Karena apa? Karena air yang lebih daripada dua kulah atau dua kulah, ketika dijatuhi najis, itu tidak menjadi najis selama tidak berubah. Jelas ai kalo lah. Amunnya berubah, nah ini nang jadi masalah. Napa? Perubahannya ini kada harus terkumpul nang tiga-tiganya. Salah satunya cukup sudah. Ai, baunya berubah jar. Heh, dijatuhin apa modelnya? Apa najis anu nang bau, bangkai kupang jatuh situ. Ah, wah, ini tuh bau banar tuh. Ada kawan semalam tuh menyupir motor lewat Loksado situ. Paranjah kubang. Uma jarnya, seminggu kada hilang di ban baunya. Saking baunya gobang. Nah, gobang jatuh ke mana? Ke banyu nang dua kulah. Akhirnya gara-gara bangkai gobang tadi berubah banyunya. Hah? Berubah daripada baunya. Rasanya tetap aja, artinya kada berubah, warnanya kada berubah. Kita hukumakan bahwasanya banyu tadi tanajas. Jelas ai kalo lah. Atau warnanya berubah. Napa? Modelnya banyu darah kah? Seember darah gugur ke mana? Ke banyu tadi. Akhirnya banyu tadi berubah jadi warna habang gara-gara darah. Walaupun rasa dan baunya kada berubah, kita katakan hukumnya tanajas jua. Begitu juga apa, itu warna tadi. Begitu juga rasanya. Apa modelnya? Rasa nang kuat daripada najis, merubah daripada rasanya, maka kita katakan juga najis. Apalagi amunnya katatiganya terkumpul, maginnya salah satunya aja sudah cukup kita hukumkan najis, apalagi kada. Jelas kalo lah itulah. Tapi amunnya kurang dua kulah seperti yang kita terangkan, maka kita katakan hukumnya tanajas. Jelas ai kalo lah. Kalau ai modelnya di bak mandi ada tahi cicak sebiji, bak mandinya kurang pada dua kulah, nang kaya apa hukumnya? Maka bak mandi tadi hukumnya airnya tadi tanajas. Nah, ini buhan kaum nih nang mauk nih kepala. Amunnya nang baknya halus di WC rajin atau di anu. Artinya imbah ulun kuras, anu nih, bak mandi ini diherai cacak pulang. Imbah dikuras-kuras, diherai cacak pulang. Uyuh banar artinya menguras. Nah, maka jar buhan ulama, apabila di kampung itu ibtala atau ubtuliya bi ba'ril firan. Apabila baknya tadi kada kawa dikuras, diherai apa ngarannya, tikus atau atau cicak pulang, berulang kali, maka ngarannya ubtuliya bihi, kada kawa bakelak lagi sudah kita, kada kawa baelak lagi sudah, pasti dianu. Maka apa hukumnya? Ma'fu anhu. Najis tapi ma'fu anhu, kada jadi masalah, kada perlu kita kuras lagi sudah. Kecuali amunnya berubah. Nah, amunnya berubah sadang ai pulang dikuras. Selama kada berubah kada jadi masalah. Jelas ya itulah. Tapi amun sama aja nang di rumah jua. Kalau pang gasan kaum aja di masjid kada, di rumah ya jua. Kalau yang modelnya bak mandi kita di rumah kurang pada dua kulah. Nang kaya apa? Diguguri cicak terus atau diguguri daripada tahi tikus terus. Nang kaya apa? Amunnya dikuras pacangan bebulik pulang, maka kita katakan ma'fu anhu, kada jadi masalah. Pakai aja banyu tadi, kawa aja gasan baudu, kawa aja gasan apa ngarannya, mandi wajib dan lain sebagainya. Jelas ya lah. Tapi amunnya banyunya dua kulah, maka kita katakan bahwasanya la yanjus illa bitaghayyur, tidak menjadi najis kecuali berubah, dan perubahan ini walaupun cuma sedikit, maka kita katakan sudah tanajas. Jelas ya lah. Tetapi ujar buhan ulama, nang banyu kada tanajas, nang dua kulah nih, nang kada tanajas dengan gugurnya najis, amunnya seberataannya itu dari banyu. Min khalisil ma, murni banyu seberataan. Nah, murni banyu seberataan. Beda permasalahan amunnya nang kaya ini. Nang kaya apa permasalahannya? Yaitu adalah banyu ini hampir dua kulah, kecuali segelas. Nah, berarti apa? Banyu ini hampir dua kulah, kecuali segelas. Dalam artian apa? Jakanya ada segelas ha banyu lagi dua kulah. Akhirnya apa? Akhirnya inya ambil banyu kamih. Dicampurnya ke banyu tadi, banyu kamih siapa? Segelas. Akhirnya gara-gara banyu kamih tadi sempurna banyunya menjadi dua kulah. Maka apa hukumnya? Maka banyu tadi tanajas jadinya. Kenapa? Karena banyu tadi belum sampai dua kulah dicampuri nang najis. Maka kita katakan apa? Tanajas jadinya. Permasalahan kita pertama tadi kaya apa? Kalau permasalahan kita pertama tadi, banyu sudah dua kulah. Dikamihi kada berubah, ini kada tanajas. Kalau banyunya kurang pada dua kulah, walaupun segelas, dikamihi sekira pas artinya dua kulah, habis seberataan. Jadi banyu najis. Kada kawa dipakai beistinja, kada kawa dipakai bemasak, kada kawa dipakai minum, kada kawa dipakai makan dan lain sebagainya. Jelas ya lah. Begitu juga jar buhan ulama, bahkan kalau seandainya banyu tadi hampir dua kulah, kecuali segelas, dicampuri pakai banyu apa nih ngarannya, penyegar kah, atau banyu nyiur kah, atau banyu apa ngarannya, atau banyu Fanta kah, atau banyu Sprite kah, diandak, sekira artinya sempurna dua kulah. Tapi beda pang lah hukumnya sedikit. Bedanya di mana? Bedanya nang tadi najis, nang ini mai'at, suci jua. Maka kita katakan banyunya tetap suci. Tapi bahayanya banyu nang tetap suci tapi tidaklah sempurna kecuali satu gelas misalnya daripada mai'at, daripada cairan, itu ketika dijatuhi najis langsung tanajas. Sama lawan banyu nang kurang pada dua kulah. Jelas ya lah. Tapi apakah bisa untuk mengangkat hadas? Kawa, jar buhan ulama. Kawa untuk mengangkat hadas. Dalam artian, amunnya inya baudu, jelas ya lah, pakai banyu tadi, maka kita katakan banyu tadi apa, bisa mengangkat daripada hadasnya. Inya handak beistinja lawan banyu tadi, kawa jua. Tapi amunnya kepurancitan najis, maka banyu tadi menjadi tanajas jadinya. Jelas ya lah. Makanya jar buhan ulama, banyu itu terkadang yarfa wa yadfa. Apa yarfa wa yadfa? Inya bisa mengangkat hadas dan najis, dan jua apabila terkena hadas atau najis, terkena kepurancitan banyu mustakmal dan lain sebagainya, inya tetap suci. Itulah air yang dua kulah sempurna dengan air, murni daripada air. Itu ngarannya apa? Yarfa wa yadfa. Nang kedua apa? Yarfa wa la yadfa. Inya kawa maangkat daripada hadas, kawa maangkat daripada najis. Gasan apa? Kita beistinja kawa, kita baudu kawa. Tapi la yadfa, amunnya kejatuhan najis atau takana daripada banyu mustakmal misalnya, atau inya maangkat hadas di sana, modelnya apa? baudu, pas membasuh tangan diculupnya ke sana, mahatinya dua kulah, padahal sekali bercampur lawan ma'iat. Maka inya tangannya tadi terangkat hadasnya, tapi banyu tadi langsung jadi musta'mal. Karena inya yarfa'ul hadas wala yadfa'ul khabas atau wala yadfa'ul isti'mal. Inya kada kawa menahan daripada isti'mal. Jelas saya kira lah. Nang ketiga, la yarfa' wala yadfa'. Kada kawa maangkat hadas, kada kawa maangkat najis, dan amunnya kena najis ataupun daripada isti'malat, inya kada kawa jua menahani. Jelas saya kira lah. Dalam artian apa? Inya baudu pakai itu kada kawa, membasuh najis kada kawa, dan inya amunnya takana najis langsung tanajis jua. Ini ngarannya apa? La yarfa' wa la yadfa'. Ada nang terakhir jar buhannya, qismul aqli. Kadanya di ilmu tauhid aja pang ada qismul aqli tuh. Di dalam fikih pun ada qismul aqli. Napa? Yaitu adalah la yarfa' wa yadfa'. Inya itu kada kawa maangkat tapi menolak. Ini kadada. Ini hukum aqli aja. Cuma qisim aqli secara pembagian daripada supaya sempurna jadi empat. Jelas saya kira lah. Hah? Napa gerang faidahnya antara banyu nang musta'mal, banyu ini dan lain sebagainya, yaitu adalah kita kada kawa maangkat hadas, kada kawa membuangi najis kecuali dengan ma nang mutlak semalam. Ketika banyu tadi, apa ngarannya, dijatuhi najis dan kurang daripada dua kulah, banyu tadi antara tanajas, mutanajis jadinya. Amunnya seandainya kita maangkat hadas di sana jadi musta'mal, maka inya kada kawa diolah untuk baudu ataupun membuangi daripada najis. Jelas saya kira lah. Ini sebagai contoh, kita masuk WC, masuk WC, baknya halus. Nya ada rajin di bahanu WC itu baknya behigaan lawan ketenggeran gasan bekamih, gasan qada hajat. Akhirnya apa? Banyu kamih tadi memurencet dan banyunya ini mimma yudrak bi ainil basar, nang kawa kelihatan mata, kelihatan kasat mata. Amunnya nang kada kelihatan kasat mata, sampai kada jadi masalah. Nang model kerasaan aja, tapi dilihati kadada. Tapi amunnya nyata, nah jar kelihatan. Maka itu apa? Banyunya tadi tanajas jadinya. Kita pakai banyu itu, istilah orang, bahasa Indonesia itu cebok. Nah, cebok itu ya banu, bebasuh bekamih atau bebasuh daripada habis bekeluar apa, behajat tuh. Maka kita katakan kada sah. Karena apa? Itu la yarfa'ul khabas, kada mengangkat daripada khabas. Amunnya baudu pakai banyu itu kada kawa jua karena banyu tadi banyu mutanajis. Jelas saya kira lah. Kenapa artinya? Di dalam masalah amunnya dicampuri ma'iat nih. Apa ma'iat tuh deh? Ya itulah dicampuri banyu Sprite atau banyu daripada kelapa dan lain sebagainya nih. Kurang ya kalau banyu tadi dua kulah kecuali segelas tadi. Itu artinya untuk mengangkat hadas kawa aja. Tapi amunnya takana najis atau inya culup tangannya di sana untuk baudu jadi musta'mal. Kenapa artinya? Karena jar buhan ulama, li'anna rafa aqwa minad dafa. Karena maangkat itu lebih ringan daripada menahan. Nah, ini kita, ini bubuhan nang rancak menyahan ulin nih, kira-kira tahu nih. Amunnya maangkat kita mulai bawah nyaman aja. Tapi amunnya ditimbai orang mulai atas, menahani, itu tebarat sedikit tuh. Ini saya kira lah. Modelnya apa ngarannya nih? Nah, ini bubuhan penyawitan gitu ini. Jarang dah ini ada baulinan ya Allah. Sebiji sawit tuh ada kadang nang sampai 30 kilo ya Allah. Itu bubuhannya untuk maangkat ke bak 30 tuh nyaman aja. Karena maangkat nih. Tapi amunnya ada nang gugur, itu menyahan kali itu. Jelas saya lah. Menyahan nang gugur itu yadfa ngarannya, menahan. Itu tangalih. Nah, lain bubuhan pesilat lain pulang tuh. Bubuhan pesilat tuh inya sama aja jua, menampar tuh nyaman pada menangkis ya Allah. Rafa ngarannya. Menangkis tangalih sedikit, amunnya kada refleksnya kuat, matanya kada kuat memandang, bisa kalatupan tuh dipukuli orang. Tapi amunnya memukul aja nyaman aja. Makanya nang pena belajar-belajar silat tuh rajin. Wah, rasa harat banar sudah. Nya kada suah sparring lagi. Mahir samsak dipukulinya, tihang dipukulinya. Wah, rasa harat banar, Bang. Pak tatamui nang dasar bujur harat main jua. Nah, kada ketangkisan nam. Ngapa? Orang rancak sparring. Memukul nyaman aja. Datang serangan menangkisnya tuh nang alih. La yarfa wa la yadfa kisahnya nih. Hakadha ujar bubuhan ulama. Wa hakadha. Terus. Nah, jadi apa tadi? Intinya banyu, amunnya kurang dua kulah, ketika dijatuhi najis apa hukumnya tadi? Tanajas ya lah. Amunnya dua kulah, maka kita katakan tidaklah inya menjadi najis kecuali amunnya berubah. Nah, sekarang nang kayapa kita cara mensuciakan daripada banyu tadi? Hah? Nang kayapa caranya kita mensuciakan banyu tadi? Nang awalnya najis atau awalnya mustakmal, nang kayapa sekira suci pulang bahasa. Nah, maka jar ulama, kalau banyunya kurang pada dua kulah, cara mensuciakannya, jelas saya kalah, amunnya kurang pada dua kulah nih, cara mensuciakannya yaitu adalah harus banyu tadi disampaiakan menjadi dua kulah dan menghilangakan daripada perubahannya. Itu amunnya kurang daripada dua kulah. Tapi amunnya banyunya sudah dua kulah, akhirnya berubah. Nah, kayapa cara menghilangakannya? Menghilangakannya dengan menghilangakan daripada baunya, atau rasanya, atau daripada warnanya. Intinya menghilangkan daripada perubahannya. Makanya dari sini disebutkan fa in zala taghayyuruhu. Amunnya seandainya tagayyurnya hilang sudah. Napa tadi artinya? Bau bangkai. Karena diguguri bangkai, akhirnya bau bangkainya hilang. Maka apa hukumnya? Tahura. Maka hukumnya suci. Dan hilangnya itu terserah aja. Imma binafsih. Hilang sendirian. Hilang sorangan. Napa? Yaitu adalah banyu tadi imbah dijatuhi najis, dibiarakan aja. Asalnya berubah nih baunya atau rasanya atau warnanya. Dibiarakan seminggu, 2 minggu, hilang sekalinya. Ini ngarannya apa? Zalat taghayyur binafsih. Apa hukumnya? Maka kita hukumkan banyu tadi menjadi suci kembali. Au bima'in, atau dengan air. Apa? Ditambahi pakai banyu nang lain pulang. Maka kita katakan juga itu kita hukumkan dengan suci. Bahkan jar buhan ulama, au bi apa namanya, bit tarayyuh, dengan kita anuakan lawan udara. Modelnya artinya baunya anu nah, coba pang ditembaki kipas angin, apakah hilang baunya, apakah kada? Hilang. Maka kita katakan hukumnya sudah suci. Nang penting apa? Nang penting kita yakin bahwasanya hilangnya itu sudah benar-benar hilang. Oleh karena itulah, amunnya sekedar kita tutupi, bedalah antara hilang dan kita tutupi. Nang kaya apa? Au bimiskin au kudurati turabin fala. Modelnya apa? Artinya banyu ini karena diguguri bangkai, warnanya kada berubah, rasanya kada berubah, tapi baunya berubah. Akhirnya apa? Inya nukar minyak harum misik. Wah, harum banar nih minyak harum misik. Di apa? Banyu minyak harum misik tadi dicampurnya ke banyu nang bebau bangkai tadi. Akhirnya apa? Bau bangkainya hilang gara-gara kita tambahi banyu misik di sana. Minyak harum misik. Apakah suci? Artinya ini hilang dah baunya. Bau bangkainya hilang. Ini bau, nah, bau ini, bau misik. Nah, misik ini apakah menghilangkan bau bangkai, apakah menutupi bau bangkai? Ini menutupi ngarannya, bukan menghilangkan. Jelas saya kira lah. Makanya, amunnya bau bangkai misalnya atau bau apapun nang najis, kita andaki minyak harum napa kah? Malaikat subuh kah? Ini misik ini sebagai contoh aja, karena larang harga misik ini. Atau inya pakai minyak harum gahru kah? Atau pakai malaikat subuh atau seribu bunga macam-macam. Hah, diandakinya di sana. Apakah kembali suci banyu tadi? Kada. Karena apa? Karena itu wewangian bukan menghilangkan daripada bau bangkai tadi. Cuma sekedar menutupi. Begitu juga ini contoh di dalam warna. Apa? Artinya ini banyu nah berubah nah warnanya gara-gara najis. Akhirnya apa? Diolahnya kudurati turab. Apa kudurati turab? Yaitu adalah diandakinya tanah, diolahnya karuh banyu tadi. Kan tadi artinya berubah nah. Anu warnanya, akhirnya inya ambil tanah, dihaduknya lawan banyu. Akhirnya banyu tadi menjadi keruh gara-gara tanah tadi. Maka kita apa? Artinya warna najisnya tadi hilang nah. Itu hilang kah atau tertutupi kah? Itu ngarannya tertutupi. Maka kita katakan itu tidak menjadi suci. Jelas saya kira lah. Rasanya berubah artinya. Diambilnya pinto atau apa ngarannya tuh, segar sari lain sebagainya, diandakinya di sana, akhirnya rasanya berubah menjadi rasa segar sari, maka kita katakan juga tidak menjadi suci. Karena apa? Karena rasanya cuma tertutupi oleh rasa nang lain. Oleh karena itulah jar buhan ulama, kalau seandainya ini banyu tadi terkena daripada apa ngarannya, najis darah, cairan darah nang jatuh. Akhirnya apa? Artinya rasanya kada berubah, baunya kada berubah, cuma warnanya berubah menjadi habang. Diambilnya misik, diambilnya misik, dilemparnya misiknya ini kada berwarna. Kebetulan misiknya warnanya transparan. Dilemparnya misik tadi. Imbah dilemparnya misik tadi, harau hilang warnanya. Ini apakah suci apa kada? Suci jar ulama. Karena apa? Karena di sini kadada nang menutupi. Karena misiknya warnanya bening, sedangkan najisnya warna merah. Maka kita katakan apa? Menjadi suci kembali. Karena apa? Karena tidak ada yang ditutupi oleh sesuatu yang lain tersebut. Ah, paham ai kalo lah ini lah. Nah, hebat. Au bimiskin au kudurati turabin fala. Hah? Jelas kalo lah? Nah. Ini masalah, kalau modelnya ada handak nang anu tuh, handak mencobai, nah itu tuh anunya, ujar bubuhan ulama, kalau seandainya anu pang, taghayyur takdir, atau taghayyur takdir, sebenarnya itu semalam itu kamih artinya. Kamih itu bau hancing artinya. Rasanya berubah jua, kada tahu jua pang ulun rasanya kaya apa. Cuma artinya ada nang tahu nih rasa kamih itu artinya belain. Warnanya berubah. Akhirnya inya kumpulakan banyu kamih ini sampai saember ganal nang kaya ini nah. Sakalinya imbah dikumpulakannya sebulan, hilang baunya, hilang rasanya, hilang daripada warnanya. Inya bisi banyu dua gullah. Amunnya banyu kurang daripada dua gullah, pasti najis sudah. Ini banyunya dua gullah. Dikubuyakannya banyu tadi. Akhirnya apa? Hah? Kadada kelihatan perubahannya. Karena banyu kamih tadi kadada rasa, warna, dan lain sebagainya lagi. Gimana, kaya apa ini jar buhan ulama? Artinya amunnya dua gullah, selama kada berubah kada jadi masalah. Amunnya berubah, itulah yang menjadi permasalahan. Sedangkan ini kada berubah, maka jar buhan ulama, kita takdirkan. Kita takdirkan. Karena apa? Karena nang menjatuh ini najis nang secara takdir jua, maka harus kita takdirkan. Nah, kayapa cara mentakdirkan? Maka jar buhan ulama, di dalam warna tinta. Nah, seandainya artinya, kan tadi seember nih, banyu sebak mandi dua gullah. Akhirnya jarnya ini diguguri daripada banyu kamih seember. Kalau seandainya seember daripada tinta gugur ke banyu itu berubah kada? Ini kada perlu kita kubuyakan lah tintanya, cuma ditakdirkan, dikira-kira di pikiran kita. Akhirnya ujar urang, ini amunnya timba ini pasti berubah. Maka kita amunnya seandainya digugurakan banyu nang seember tadi bakal berubah, maka hukumnya banyu tadi, hah, tanajas. Dan lain sebagainya daripada contoh. Itu di dalam warna. Adapun di dalam bau, bau misik, artinya bau misik, nah, seember berubah kada? Amunnya berubah kita hukumkan najis, amunnya kada maka kada jadi najis. Nang ketiga iaitulah ta'mul khal. Untuk rasa iaitulah rasa cuka. Cuka, wah, kuat banar ya lah cuka itu. Dicaburakan saember tadi, apakah merubah apa kada? Amunnya merubah berarti tanajas, wa illa fa, amunnya kada maka kada jua. Terus di sini disebutakan wal jari karrakid. Dan ini hukumnya sama aja, kadada perbedaan antara banyu nang tenang ataupun banyu nang mengalir. Jelas ai lah, antara banyu nang tenang ataupun banyu nang mengalir. Kalau pang modelnya karena banyunya mengalir, kita katakan amunnya dijatuhi najis kada tanajas. Maka kita katakan amunnya banyunya mengalir, dijatuhi najis, akhirnya berubah, maka kita katakan hukumnya banyu tadi tanajas jua walaupun mengalir. Nya amunnya seandainya banyunya nang kaya di lautan jua, itu ganal banar itu. Kada bataha merubah nang kaya apapun daripada najis. Tapi permasalahannya nang kaya nang got-got rajan, saluran air. Amun di daerah sini jua, got itu dasar gasan kotoran jua pang. Jarang urang ada maambil banyu. Tapi kalau di daerah Sunda, daerah Jawa Barat itu, banyu biasanya maambil sumber mata air dari gunung. Imbah itu pang, kaya apa? Bubuhannya maolah saluran. Jadi tanah ditabuk dari atas. Kena ada kena anunya, tempat persinggahan banyu tu turun pulang kena sampai ke bawah dari atas gunung itu. Nah, kalau seandainya inya salurannya halus saja, nang kaya apa? Nang kaya bambu aja, nang kaya paring. Itu kan halus tuh. Itu otomatis kurang daripada dua gullah. Akhirnya apa? Nang bambu tadi kebetulan dijatuhi daripada tahi cicak atau bangkai tikus gugur di situ, maka kayapa hukumnya? Maka kita katakan nang mengalir sama lawan hukum daripada banyu nang tenang. Amunnya seandainya dua gullah, maka la yanjus illa bitaghayyur, tidak dihukumkan tanajas kecuali berubah. Amunnya kurang pada dua gullah, ketika berubah, berubah atau kada, kurang daripada dua gullah, maka kita anu hukumnya tanajas. Dalam artian, amunnya nang kaya nang paring aja ya kalo, itu kurang pada dua gullah, dijatuhi najis, itu langsung tanajas. Jelas ya kalo lah, langsung tanajas. Nang kayapa cara mensuciakannya? Nah, cara mensuciakannya nang kaya ini. Kita lihat najisnya ini. Najisnya ini apakah inya bejalan, apakah tetap? Nah, apakah najisnya bejalan ataukah tetap? Nah, pian tergambar aja kalo lah. Ya, masing-masing gambarakan di pikiran masing-masing. Banyu di atas modelnya salurannya nang kaya ini aja ganalnya nah. Nah, turun. Ya kalo. Sakalinya ada jatuh najis. Najis itu terkadang inya begulir, begarak ngarannya ya kalo. Terkadang menetap karena barat anunya najisnya. Amunnya seandainya banyunya tetap baandak, maka kayapa hukumnya? Maka setiap daripada apa, air nang lewat daripada najis tersebut hukumnya tanajas. Nah, nang sebelumnya pang, nang sebelumnya kada apa-apa. Karena apa? Karena banyunya mengalir. Dan nang di atas ini terus mengalir sampai ke bawah. Makanya nang di atas sana itu kada tanajas. Tapi setiap daripada banyu nang lewat daripada najis. Nah, ini berubah nih hukumnya nih. Hukumnya jadi nah tanajas ini. Sampai mana? Sampai terkumpul di genangan banyu dua kulah. Bahkan tadi kena ada pulang sampai ke tempat nang dua kulah. Sampai ke sana hanyar kita hukumakan bahwasanya banyu tersebut apa? Menjadi suci lagi. Bejalan kada jadi masalah lagi sudah bejalan imbah itu. Nang penting kita kumpul. Takumpul modelnya ada tabukan sumur kah atau ada tabukan kolam kah, hanyar ba anu. Selama kada sampai ke sana, maka kita katakan bahwasanya banyu tadi tanajas. Tapi amunnya najisnya begulir, nah, begulir najisnya. Nah, begulir najisnya ya kalo. Maka kita katakan ketika begulir najisnya, setiap nang banyu nang lebih cepat daripada guliran najis tadi, itu tanajas hukumnya. Kan imbah anu gulirannya kada tapi beguling najisnya, cuma kada tapi laju. Maka setiap nang beguling tadahulu, nang tadahulu banyunya, nah itu tanajas sudah. Tapi nang beimbai, maka kita katakan nang beimbai ini banyunya nih, itu jua tanajas jua. Nang setelahnya pang, ini kan begulir nih. Nah, kayapa nang setelahnya ini? Maka hukumnya amunnya seandainya banyu nang sebelumnya tadi mahilangakan daripada bau dan rasanya dan apa ngarannya, warnanya, maka kita katakan banyu tadi najis. Apa, jadi suci. Tapi amunnya kada merubah, karena apa modelnya? Warnanya terlalu pekat, hirang modelnya, masih menimbulkan bekas, maka itu hukumnya apa? Itu seberataan menjadi tanajas. Jadi saya lah. Jadi apa? Hukum nang ini hukum maul ghusalah ngarannya nang sebelumnya nih. Ketika didatangi air dan air tadi sekali siraman langsung bersih, maka kita katakan banyu tadi menjadi suci. Jelas saya lah inilah. Dalam artian amunnya ada di got nih di sini ya kalo nah begalir banyu jatuhi najis, maka kita katakan setiap nang setelah daripada najis itu, maka kita katakan itu hukumnya tanajas. Kecuali amunnya begulir, nang setelah, nang terdahulu pada guliran tanajas jua. Nang beimbai itu hukumnya kita katakan jua tanajas. Nang sebelumnya sedikit itu hukum ghusalah. Amunnya banyu sekali siram langsung bersih, maka kita katakan hukumnya suci. Amunnya kada, maka kita katakan kada suci. Jelas saya lah inilah. Nah, jarang pang ini ya kalo terjadi. Apalagi kayak kita ini jarang banar nang memakai banyu di got dan lain sebagainya. Tapi kalau di daerah Jawa Barat, ulun pernah di Sukabumi dahulu, itu pakai banyu sumber dari atas dan diolahakan udahnya jalan kesan banyu tadi. Itu amunnya ada najis jatuh lain sebagainya, perlu banar hukum nang barusan ulun sebutakan tadi. Terus berapa tadi? Ini kan kisah dua kulah kita nih, kurang dua kulah. Berapa ukuran dua kulah ini? Maka jar urang ulama, wal qullatani khamsumi'ati ritlin bil Baghdadi taqriban, yaitu adalah 500 ritil Baghdadi taqriban. Ujar buhan guru ulun, ini kita sebutakan limujarradit tarikh, cuma sekedar sejarah. Karena apa? Amunnya kita takuni wahini, pernahkah melihat Ritil Baghdadi? Ada tahunya lagi sudah Ritil Baghdad tuh nang kaya apa. Terus pang kaya apa? Ini cuma li mujarrad tarikh. Terus nang kaya apa? Kita perlukan sekarang dengan cara pakai liter. Ya kalo, kita wahini pakai liter. Seliter, 2 liter, lain sebagainya. Maka amunnya pakai liter, ini nang paling penting nih wahini. Maka jar buhan ulama, wal qullatani qad atat bil litri mi'tani ma' sittata asyrin fadri. Dua kullah itu secara liter, liter wahini itu 216 liter. Nah, 216 liter. Pas sedrum lah tu lah. Nah, pas sedrum jar sidin. Nah, iya tak? Berarti amunnya kita bisi banyu 216 liter pas sedrum, maka itu dua kullah. Jelas ai kalo lah? Dua kullah. Lebih pada itu, lebih pada dua kullah berarti. Dua drum berarti lebih pada dua kullah. Tapi amunnya kurang daripada 216 liter, nah, maka inilah fungsinya daripada kata-kata takriban. Kira-kira seperti itu. Nah, dalam artian apa? Amunnya 216 masih kurang seliter, 2 liter kada jadi masalah. Berapa modalnya? Jadi 214 liter kada jadi masalah. Hah? Apalagi amunnya 215, 216, lebih daripada itu. Sedangkan kurang daripada itu seliter, 2 liter kada jadi masalah jua. Karena apa? Takriban. Jelas ai kalo lah? Kada tahdidan. Kalau tahdidan harus pas. Kurang pada itu kita katakan sudah jadi masalah. Jelas ai kalo lah? Ini nih penting nih. Jadi kita amunnya beolah kolam modalnya di rumah, sekira handak dua apa? Dua kullah, beolah jangan kurang pada 216 liter. Hah? Rata-rata kolam-kolam di rumah itu berapa? Nah, macam-macam inilah. Wahini jua ada nang pakai shower sudah, kada pakai anu lagi dah. Tapi sebahagian ada nang masih pakai ledeng ya lah, pakai kolam itu. Maka amunnya kurang daripada 216 liter, berarti kurang daripada dua kullah. Hati-hati itu, amunnya seandainya apa ngarannya takana najis menjadi tanajas dan lain sebagainya daripada hukum-hukum yang barusan kita terangkan. Aiwah. Makanya di sini takriban fala yadurru nuqsanu ritlain wa yadurru nuqsanu aktsar. Amunnya lebih daripada itu maka yadur. Nah, artinya ulun ini amunnya pakai litaran ngalih banar. Udah, ulun handak pakai ukuran, pakai anu aja nih. Pakai apa nih? Meteran atau zira. Nah, makeran atau zira. Maka kaya apa? Wa qadruhuma bil misahati fil murabba' zira'un wa rub'un tulan wa ardan wa umqan. Yaitulah satu zira wa rubu'. Satu, ini satu zira ngarannya. Satu apa bahasa Indonesia? Satu hasta lah. Nah, satu hasta seperempat. Itu mau lebarnya, mau dalamnya, mau panjangnya. Dalam artian mengotak ini nah, satu zira wa rubu', satu zira wa rubu', satu zira wa rubu', satu zira wa rubu'. Dan dalamnya jua satu zira wa rubu'. Itu cukup sudah. Ini berapa? Ini. Berapa jar? Di sini kan zira pulang, zira mu'tadil. Nang apa ngarannya? Nang apa ngarannya? Nang mu'tadil, nang normal. Kalau kita Indonesia ini kehandapan tangan. Halus tangan kita nih. Halus tangan kita. Imbah anu, tergantung tuh, ada yang 30 senti aja, ada yang 40 senti, ada yang 35 senti. Terus berapa nang mu'tadil? Al-Habib Ahmad Asy-Syatiri, Habib Muhammad Asy-Syatiri di Syarah Yaqutun Nafis, sidin menyebutkan bahwasanya nang mu'tadil itu antara 45 senti atau 43 senti. Kebanyakan jawaban ulama mengambil 45 senti tadi. Nah, 45 senti. Jelas ai lah? 45 senti itu satu zira. 45 bagi 4 berapa? Ayo kita hitung dulu dah. Sekira pas nah. Ada kalkulator nah. 45 bagi 4, 11 senti seperempat. Berarti apa? Berarti 45 tambah 11 seperempat, 56 seperempat senti. Nah, itu tuh zira wa rubu'. Anggap aja ya Allah 60 senti, nyaman am sudah tuh. Hah? Jadi 60 senti secara melebar, 60 senti secara memanjang, dan 60 senti secara mendalam. Nah, itu tuh apa ngarannya? Itu dua kullah sudah tuh. Nya antara 45 45 senti sama 48 senti. Khilaf antara ulama di sana. Ada madahkan 48 senti, ada madahkan 45 senti. Amunnya 48 senti lah, 48 bagi 4, nah. Itu 12 ya lah. 48 tambah 12 lah. Berapa? 60 pas. Nah, ini nyata dah nih, kada khilaf dah antara ulama nih. Dah 60 senti secara melebar, 40 senti secara memanjang, dan 40 senti secara mendalam, itu 2 kulah itu. Nah, jadi amunnya baulah ledeng nyaman banar tuh. Tinggal 60 senti, 60, 40 kan, 60 jalan tadi. 60 ya lah. 60 memanjang, kalau baulah ledeng di rumah, kisan WC, kisan kamar mandi, paling halus nah kayak ini ukurannya nah. 60 secara memanjang, 60 secara melebar, dan 60 secara mendalam. Maka itu sama dengan ukuran berapa? 2 kulah. Amunnya kurang pada itu, kada ulun jamin nang sudah tak. Amun kaya itu nyata sudah terjamin sudah. Handak bagus lagi tambahi sedikit 70 senti. Saya kira pas dicibuk berkurang kada jadi masalah. Karenanya harus 2 kulah. Inggih, jelas ai kalo lah. Nah, ini amunnya apa ngarannya, kotak ya kalo. Amunnya bulat, Bang. Nah, amunnya bulat nang kaya nang baulah apa ngarannya, drum atau apa ngarannya tuh? Baulah sumur dan lain sebagainya. Maka jar buhan ulama di sini, amunnya apa ngarannya nih, secara apa tadi? Secara bulat nih. Mana tadi? Nah, wa fil mudawwar, amunnya bulat. Kal bi'r, contohnya nang kaya apa ngarannya, sumur atau drum. Dzira'ani umqan wa dzira'un ardan. Ya, saya kalah. Dzira'ani umqan wa dzira'un ardan. 2 dzira secara dalam dan 2 dzira secara melebar. Dua apa? 2 dzira secara mendalam dan 1 dzira secara apa ngarannya, melebar. Nah, kayak ini. Jadi kita amunnya handak apa ngarannya nih, secara melebarnya itu 1 dzira. Ujar buhan ulama sini dzira'un najjar. Berarti kita tambahi rubu' lagi. Jadi apa? 1 dzira wa rubu' secara melebar. Maksudnya kisan bulatannya nih. Bulatnya dzira wa rubu'. Imbah itu dalamnya, Bang. Oh, dzira'ani, maksud dzira'ani ini bi dzira'in najjar. Berarti apa? 2 dzira setengah. Kita tadi 1 dzira wa rubu' berapa tadi? 60. Berarti 120. 120 senti dalamnya. Ya. Dan 60 senti secara bisa mengolah bulat kepalanya. Ya, 60 senti persegi, maksudnya sebulatan, kisaran bulatannya, dan 120 senti kisaran di dalamnya. Maka itu juga sama dengan 2 kulah. Kalau baulah drum atau apa. Mun kada percaya coba ya, ya kalau. Nya bubuhannya nang baulah ini buhan matematika ya sudah nih, sudah dihitung buhannya secara matematika. Di rumah ya kalau nang kotak itu tadi. Dah nyaman banar 60, 60, 60. Sudah kita katakan bahwasanya itu apa ngarannya? Itu hukumnya 2 kulah. Maka amunnya dijatuhi najis kada jadi masalah lagi sudah. Terus atau amunnya handak nang pakai liter ya tadi 216 liter, selesai am sudah. Amunnya lebih pada itu kita katakan bahwasanya sudah 2 kulah. Terus terakhir, wa tahrumut taharatu bil ma'il musabbal lisyurub. Haram hukumnya kita bersuci dengan banyu nang diwakafakan untuk diminum. Nya imbah anu, kalau di sini jua jarang pang ulun tetamu lah. Kalau di Hadramaut itu hampir setiap gang diadakan tempat kesan orang minum. Jadi amunnya masuk gang situ ada baandak. Nah, ini banyu kesan orang minum. Akhirnya apa? Inya beudu pakai banyu nang kesan orang minum. Apa hukumnya? Haram hukumnya. Karena orang menyediakan banyu itu kesan minum. Kada kesan baudu, kada kesan mandi dan lain sebagainya. Jelas saya kira lah. Amunnya kita pakai, maka kita katakan kada boleh. Bahkan jar buhan ulama, kada boleh kita memindah Banyu dari satu tempat ke tempat nang lain. Modelnya ini nah, banyu gasan musala. Ada tempatnya, artinya diwakafakan gasan musala. Jelas ya lah. Berarti apa? Banyu tadi mengalir ke tempat nang tempatnya diwakafakan gasan musala. Akhirnya apa? Musim kemarau. Musim kemarau. Ambil aja selang. Cucukakan selang ke keran WC kamar mandi daripada masjid. Sambungnya ke rumahnya. Dipindahnya banyu musala ke rumahnya, apa hukumnya? Kada boleh kita memindah daripada suatu tempat nang diwakafakan banyunya di sana ke tempat nang lain. Jelas ya lah. Karena apa? Orang menyediakan banyu itu kesan orang-orang nang datang ke masjid atau ke musala. Inya haru gasan mandi di rumah. Kada hakun nukar banyu betong. Berapa setong ini? Hah? 15 ribu kah setong ini? Hah? 20 ribu? 50 ribu? Akhirnya kada hakun nukar 50 ribu. Banyu musala ditambusakannya ke rumah. Ini kada boleh ini kita memindah daripada, kecuali artinya amunnya seandainya nang mewakafakan memadahkan kesan umum sekampungan. Nah, kada apa-apa itu. Sekampungan artinya sudah, ayo silahkan buhan kampung amunnya handak anu ambil ke musala, karena aku jua nang membayari seberataan daripada itu. Itu kada jadi masalah. Tapi amun seandainya tempat itu disediakan kesan musala aja, jangan dibawa-bawa ke situ. Jelas saya kira lah. Nah, terus, wa tahrumut taharah bil ma'il musabbal lisyurb. Jam berapa sudah nih? Sampai sudah lah waktunya lah. Jelas saya kalau lah kira-kira lah. Nggih. Nah, ini soalnya penting ini, ilmu ini, ilmu fikih nang ini bakalan kita bawa di rumah kita ini. Soalnya amunnya kita memakai banyu nang najis, mutanajis, nang mustakmal, kada terangkat daripada hadas kita dan lain sebagainya. Ulun tutup satu masalah lagi. Apa? Yaitu adalah amunnya seandainya kita beolah betambusan antara WC lawan kamar mandi, ini rancak rajin orang beolah diakalinya nang kaya ini. Jadi apa? Antara banyu kamar mandi lawan banyu WC itu ditambusakan, diandaki dinding aja. Ya kalau diandaki dinding. Sekira apa? Banyu nang di kamar mandi, banyu di WC sama sejalur. Maka nang kaya apa hukumnya? Apakah terkena najis di sini, menajisakan seberataan apa kada? Maka kita lihat saluran penyambung antara dua ini. Imbah anu penyambung antara keduanya ini plong ganal, sama aja ukurannya. Terkadang kada, ukurannya cuma sekedar selang halus. Nah, macam-macam ini. Dan ini dasar terjadi di mana-mana. Ada rajin nang kamar mandi, imbah itu nang di WC terandah sedikit. Salurannya nang penting nih. Saluran di bawahnya apakah cuma selang nang halus, apakah ganal sedikit, ataukah dilebarinya sama sekali? Betembusan di bawah. Nah, kaya apa itu hukumnya? Artinya tambusan antara nang itu lawan nang ini ganal, maka kita katakan hukumnya satu ini banyu ini. Amunnya kumpulannya dua kulah, ya udah, kita katakan bahwasanya banyu tersebut semuanya suci, kecuali amunnya berubah. Tapi amunnya keseluruhannya sedikit daripada dua kulah, kurang daripada dua kulah, maka tanajjas bimujarradi wuqu'in najasah. Tapi jarang pang orang beolah nang kaya ini. Kebanyakannya nang kaya apa? Di sini satu ruangan hanyar ditambusakannya pakai selang, apa, pakai pipa ke sebelah sini. Nah, nang mana amunnya dipakai tarus banyu nang ini, ini bisa kurang pada dua kulah nih. Nang kaya apa hukumnya? Maka jar buhan ulama, kita lihat saluran tadi. Amunnya seandainya kita garakakan nang di sini, dihaduk jar urang Banjar tuh. Nah, dihaduk. Amunnya seandainya kita haduk di sini, banyu di sebelah begarak jua. Nah, maka kita katakan hukum banyu tadi satu. Dalam artian apa? Amunnya seandainya kumpulannya dua kulah, maka hukum banyu tadi seberataan suci kecuali berubah. Jelas saya gelah. Amunnya seberataannya kurang dua kulah, maka kita katakan bahwasanya banyu nang sebelah juga umpat najis gara-gara ini. Jelas saya gelah. Sama aja amunnya digarakakan sini, begarak sebelah situ. Digarakakan sebelah sini, maka di sebelahnya begarak. Tapi amunnya saking halusnya nih salurannya, sehingga ketika kita gerakakan di sini, di sebelah kada begarak. Maka kaya apa? Maka hukumnya banyu nini kada kawa mensuciakan banyu di sebelah. Tapi amunnya takana najis banyu nang di sini, nang di sebelah umpat najis. Karena apa? Karena gara-gara saluran tadi, nang di sebelah terkena daripada najis nang di sebelah sini. Sedangkan banyu nang kurang dua kulah tanajas bimujarradi wuqu'in najasah. Inya najis dengan sekedar kena najis. Jelas ai lah. Tapi inya kada kawa digabung untuk mensuciakan. Karena apa? Karena ketika digarakakan di sebelah kada umpat begarak. Jadi amunnya handak nang betambusan tu diganali sedikit lubangnya. Hah? Sekira amunnya digarak di sini, di sebelah umpat jua begarak. Jangan terlalu halus. Karena apa? Amunnya terlalu halus ini, kita katakan amunnya seandainya nang sebelah kena najis, nang ini kada kawa mensuciakan ke sana. Bahkan nang ini umpat najis. Amunnya sebelah suci, di sini nang najis dan di sebelah kurang daripada dua kulah, ini tanajas dengan sebab nang sebelah sana. Jelas ai lah. Itu masalah. Masalah nang kedua, nang penting jua apa? Ini nang rancak mandi di sungai. Dan apa ngarannya, jambannya di sungai jua. Nang kaya daerah Banjarmasin, daerah Kelayan tuh, rami banar tuh. Tahu di sini lah. Kada tapi tahu pang ulun. Mandi di rumah aja pang. Kalau di daerah Kelayan tuh, imbah anu kita mandi di sini, di situ ada nang larut. Nah, iya, artinya nang kaya apa ini? Apakah wajib kita ibtiad anin najasah, menjauh daripada najis? Kita hawir-hawir dulu kita bukakan. Ataukah kita katakan kada jadi masalah, cibuk aja. Maka jar buhan ulama, wala yajibut taba'ud anin najasah. Kada wajib selama banyu tadi ganal, sungai tadi, kada wajib kita berjauh pada najis. Biar ada nang bendanya di higa sini, cibuk di sini, yang penting jangan masuk, kada jadi masalah. Asal hakun aja pang menggawi ya Allah. Jelas ai kalo lah. Tapi amunnya ini, amunnya apa ngarannya, kurang, amunnya lebih pada dua kulah nang kaya sungai tadi, kan wajib kita taba'ud an najasah. Bahkan buhan ulama menyebutakan apa? Masalah amunnya seandainya orang bekamih di laut atau di sungai, sekalinya beburinik banyunya. Nah, jelas ai kalo lah. Artinya, apakah banyu tadi nang daerah situ najis apa kada? Jelas ai kalo lah. Maka di sini ada perbedaan pendapat ulama. Yang dii'timadi oleh mutaakhirin, nang ada bebuih itu nah itu najis. Tapi nang di higa-higa buih itu kada jadi masalah. Tapi amunnya dikamihi kada ada buihnya sama sekali, itu suci, langsung dia cibuk di situ kada apa-apa. Tapi nang ada buihnya tuh nang jadi masalah. Nang di higa buih kada apa-apa. Sama lawan nang ada bendanya tadi di higanya, pian cibuk ya kada apa-apa. Karena la yajibut taba'ud anin najasah. Jelas ai kalo lah itulah. Oke. Hah, apalagi nang masalah banyu nih, nang rancak terjadi. Hah, nang ulun lihat nang itu pang rancak banar terjadi tuh. Nang selainnya mungkin kada tapi banyak. Tamam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa a'inna alaih. Allahumma la taj'al hasanatina hasanati man abghadta, waj'al sayyiatina sayyiati man ahbabta. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.